Chi pam ni fan hyn, John? Wel, dyna'r eglwys Bangor Teifi. A mae'n un o hen eglwysi Dyffryn Teifi. Ac mae'n mynd yn ôl i'r Oes y Saint. Dwi ddim yn gwybod beth oedd enw y sant yma. Gallwn ni ffeindio hynny mas nawr pan dwi'n edrych ar yr eglwys. Ond, wrth gwrs, Ystyr Bangor, ti'n gwybod Ystyr Bangor? Na, ni'n mynd i hen ofyn. wal wedi wneud mas o'r pren. A dyna'r Ystyr Bangor yn Cymraeg ac yn Gwyddelig. A mae'n safle hen saint Cymru. Ac mae'n un o saflefoedd enwog yn yr ardal fel gartref y saint. Gawn ni weld pa saint yw e. Mae gilydd yn capw. Safle arbennig. Ti'n weld e o ffordd pan ydych chi'n mynd lawr y dyffryn, ac o draw y dyffryn, rhwng Pentracot a'r Henllan. Os chi'n edrych lan, chi'n weld yr eglwys a copa bryn. Ac wrth gwrs mae'n lle bendigedig am eglwys, ond hen llan ydi e, dwi'n meddwl. Ond mae'n llan eitha mawr hefyd. Wedyn, mae'n tebyg roedd hwn yn gartref un o saint Cymru. Bydd Gito yn gwybod enw y saint, dwi'n meddwl. Y sant. Dwi ddim yn dweud. Bydd rhaid i ni checo yn y llyfrau am hanes yr ardal, ond dyw'r eglwys ddim arbennig, mae'n Victoriaid wedi ail adeiladu, a mae'n dweud mae dyddiad yna fe yn dweud 1855, pan o'n nhw'n adeiladu y pwth o'r eglwys, y cyntaf. Ond does dim byd yn hen yn yr eglwys, ond y safle yn hen iawn. Ond does dim unrhyw cerrig o'r... Y problem yw, roedd y Victoriaid yn tynnu'r eglwys i lawr. Ac dyn nhw ddim yn... os chi'n edrych ar y ffenestri, y calchfaen yma yn dod o Caerfaddon yn Lloegr. A cerrig yma yn tebyg i bod mwy leol. Ond i gyd yn Victoria, does dim byd hen yma, ond beth ddigwyddodd, weithiau o'n nhw'n gadael y hen eglwys a adeiladu wyneb newydd, round y fe. Ond weithiau o'n nhw'n just tynnu gwbl lot lawr ac adeiladu o newydd. Y hen eglwys, ti'n weld y cerrig llwyd lawr y gwaelod? Dyna darnau o hen eglwys, tebyg. Dyna beth o'n nhw'n arfer wneud. Ac weithiau, ond does dim byd arall i weld. Fysa fe'n dda i mynd ar y we, neu rhywbeth, i weld os mae lluniau o'r eglwysoedd yma cyn yr un yma. A peth arall chi'n weld sy'n mae cerrig yn newid. Mae'n newid, y math o cerrig yn newid fan'na, a mae hwn yn awgrymu roedd y is-cerrig yn henach na llall. A pethau fel yna, dyna'r archeoleg. A dyw'r eglwys yn bronydd ddim yn hen, chwaith. Dwi'n meddwl o'n nhw'n ail adeiladu nhw i gyd y byti o'r un amser. Ti'n trist? Pa mor hen yw eglwys Llandysul de? Mae eglwys Llandysul yn lot hynny. Mae e'n mynd yn ôl i'r canolweithod. Mae darnau mawr o eglwys Llandysul o gwmpas panredd o Englyndŵr yma. Ond dyma lle, dyna Bangor Teifi. Ond bydd rhaid i'n cael mas pwy yw'r sant. Yma.